استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan katsiran kama amar. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq al-khatim lima sabaq nasir al-haqq bil-haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Rawaina fi sahihai al-Bukhari sahihai imamai al-muhaddisain Abi Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira al-Bukhari Husain Muslim bin Al-Hajjaj bin Muslim Al-Qushairi radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yaqidu syaitanu ala qafiyati ra'si ahadikum idha huwa nama thalatha uqadin yadribu ala kulli uqadatin makanaha alayka laylun tawilun farqud ila akhir al-hadis. Syukur alhamdulillah, segala puji bagi Allah azza wa jalla atas taufik, hidayah, inayah, sihah wal afiyah, kesempatan rezeki yang halal penuh berkah. Salawat dan salam semoga selalu tercurah deras ke hadrat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga akhir zaman. Habibullah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bab selanjutnya dalam kitab Al-Azkar diriwayatkan oleh dua imam muhaddis, yakni Imam Al-Bukhari dan Imam Al-Muslim rahimahumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yaqidu syaitanu ala qafiyati ra'si ahadikum idha huwa nama thalatha uqadin. Syaitan itu ketika kita sudah terlelap tidur, idha huwa nama, ketika sudah tidur, dia akan menyebarkan semua pasukannya untuk memberikan ikatan, jerat, rantai di kepala kita dengan sejumlah 3 jeratan, 3 ikatan, 3 belenggu. Yadribu ala kulli 'uqdatin makanah. Jadi setiap ikatan itu jamaah rahimakumullah memiliki halangan masing-masing dan memiliki teknik buka masing-masing. Teknik membuka halangan, membuka belenggu yang ada dalam kepala manusia. Bangun, baguring tu pian bangun tu na jadi masalah. Bangun jadi masalah. Kadang jamaah rahimakumullah hendak kai ulun sembahyang subuh statai cuman hajin bangun lambat nyakalah jam 6 nggih pas orang berbunyi ya Allah biha ya Allah biha ya Allah, dikira ya Allah biha penambahan ya Allah bihusnil khatimah
nah ya sudah la ilaha illallah itu ujungnya lain. Ya Allah bihanang ini limbah azan bujur aja ya Allah. Sawat aja. Ini sudah la ilaha illallah alahai. Kerja diulun diturun. Selawat kamu. Orang berselamanan sudah mbah itu maulah turun. Bangun guring ini nah kesatuan jadi masalah. Bangun guring. Maka jamaah rahimakumullah, ketika kita bangun tidur, maka itu sudah merupakan nikmat terbesar Allah Subhanahu wa taala. Nih, hadir di sini, hadir di masjid ini, i'tikaf kita di sini, silaturahmi kita di sini, berzikir bersama kita di sini, menuntut ilmu agama, mengetahui sunnah-sunnah nabawi di sini, pahalanya ganal banar syukur alhamdulillah. Jadi jamaah rahimakumullah, ini kisah inilah hendak bangun subuh. Orang bahari memiliki banyak trik, orang bahari memiliki banyak teknik supaya subuh kau bangun. Orang bahari itu kada pakai alarm pian, yalah. Bahari kada pakai alarm. Kada lampu lagi. Kada beli listrik lalu-lalu. Hari kadap ya Allah ya Rabbi ya Karim. Tapi kayak apa cara bahannya ya ulun belajar di perguruan. Cara membangunkan badan. Nggih. Nya sel tuh pian bangun terus sebujurannya. Awak kita ini, sel-sel tubuh kita ini aktif terus. Karena guringan. Nggih. Cuman mereka nang bangun di saat kita tidur itu bertugas membangunkan kita. Kawal. Maka caranya lucu pulang guru ulun copian. Malah kada bebacaan ayat-ayat tu kada. Nggih. Hendak guru itu betapak bantal ya. Bantal. Garak undalah kaina subuh jam 4:30 bangun lempian. 4:30 bangun. Rata-rata coba ya, insyaallah sama. Nya kasihnya nang bangun penambayan eta. Bangun kada jam 4:30. Biasanya bantal tu pian hakon aja. Awak kita tu pian hakon aja membangunkan diri 4:30. Ada juga jamaah rahimakumullah pakai alarm. Nggih, silahkan pakai alarm, pakai handphone. Cuman ya ima pakai bantal tadi, ya ima pakai alarm handphone tadi, syaratnya sebuting. Kada boleh khianat, berkhianat. Nggih. Kan padah lawan bantal. Bantal. Garak unda jam 4:30 dah hendak bangun sembahyang subuh. Bantal ketika si bantal menggerak kita, alarm handphone mengingatkan kita bangun jam 4:30, bangun kita sudah. Cuman berabah pulang. Khianat tuh nih. Berabah. Masalahnya nih berabah pulang. Si bantal sangitnya bungol mesti udah di sini. Coba japian. Handphone tuh pian biar 4-5 biji handphone andak di telinga, mun kita khianat dah kawal lagi bangun. Jujur tuh. Kada kawal lagi bangun. Ustaz siapa? Ustaz sudah nggih pian. Bakurinah nang kan di pasar Cempaka dibuat kan toko banyak anu lebih jual jam situ. Nang bunyi lonceng kering bunyi nang gitu nah. Haram guru wae. Ulun tuh ada sadar sekalinya tangan menjapai sorangan. Mematii sorangan, ulun hendak bangun. Kayak apa caranya? Telanjur sudah ulun. Telanjur membunguli bantal, telanjur mendustai jam beker, telanjur mengeramputi alarm. Maka tetambahnya sebuting. Nggih. Taubatan nasuha. Bertaubatan Allah. Akui kesalahan. Bahadap dengan bantal, entar rela aku bantal itu. Ini mamanya melihat ya laki kegilaan pulang si kom. Ini bang ada payu berjualan 4-5 hari ini mandiri bantal. Ini
handphone bepadah lawan handphone entar lah handphone lah aku kan terbangun semalam gerak aku sekali nih pulang dahan aku bawa bangun. Nah ketika detik kita bangun itu ya Rasulullah, syaitan itu memang memberikan jerat, memberikan ikatan, memberikan belenggu. Setiap kepala manusia yang goreng itu akan 3 belenggu, 3 ikatan, 3 jeratan. Kesini, muka sini karena bapak. Kesini, muka. Parak lawan aku. Pada aku kawinakan mau utang. Yadribu ala kulli 'uqdan makanaha alayka laylun tawilun farqud. Jadi pian anak kawin Bang. Yakin. Jadi jamaah rahimakumullah nih, ketika kita bangun pertama itu kan kita tuh kadang sambil mencari informasi. Masjid sudah berbunyi kan? Yukalah. Kita berbunyi matan sebelum azan tuh mengaji lah. Mengaji. Hah? Betul rahim. Kita langsung azan aja. Kadang biasanya mengaji kalau lah. Mengaji dulu. Bangun kita. Mendengar seorang mengaji atau misalnya bangun mendengar ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta ya hayyu ya, terbangun tah saat itu, maka satu jeratan itu jamaah rahimakumullah akan membisai pian. Mayu aja lagi ayuha lailun alaika lailun tawilun, masih ada waktu lagi. Mata kan kalat, belum tuntung, belum purai lagi mata nih, belum lagi, belum tuntung mata istirahat. Lo kalat lo mata hikam, farqut guringhin sudah, sawat aja, belum lagi apa yang parakan tuh, yang parakan azan tak parakan azan, parakamat apa? Salawat kita di sini salawat aja. Belum lagi salawat asgil. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Belum lagi juga. Belum lagi. Kadang-kadang jamaah rahimakumullah mun kita handphone ini besetelan lah. Ini bila kita kada bangun 5 menit limbahnya digaraknya pulang. Hakun handphone tuh alarm tuh membangun akan pulang nggih. Bangun kita terdengar belum kamat lagi je kita. Ketepian farqut ayuha satu matah lagi. 30 detik lagi satu matah jam makan mata jamin hapian bangun pasti jam 6. Nggih, sakaliannya meraju bantalnya. Muyak enggak keramputinya terus. Cuman ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa in istaiqaza, siapa yang memaksa badannya, memaksa tubuhnya untuk bangun, duduk, langsung berduduk, wa dzakarallaha taala, dan ianya ini langsung menyambungkan jiwanya kepada Allah dengan zikrullah, bacaan. Bangun apa bacaan bangun goreng? Barik lana bismik alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Bila kita bangun jangan fa in istaiqaza wa dzakarallaha taala in halat uqdatun, sebuting dah lapas kawadah tinggi 30% dah kita ni kemungkinan bangun, kemungkinan kau sembahyang. Tapi jangan kita kira duduk bacaan itu ikatan kedua dan ikatan ketiga itu kadang menggoda.
masih bertugas menggoda. Yadribu ala kulli uqdatin makana. Maaf ya, terlihat mamanya dihiga. Nah. Belum lagi mun hujan deras di luar, angin dibur-dibur. Yadribu ala kulli uqdatin makanaha. Ikatan masih ada dan godaan masih sedia. Jadi jamaah rahimakumullah, mun sebuting merasa aman kita sudah. Kau aja bangun, hadang dulu. Jar Nabi, mun kawa paksa bangun, fa in tawadda'a in halat uqdatun. Tabila bangun, lima bangun kemana? Bu, babangun guring kemana? Ke dapur kah? Cari wadai. Ka kakus, ka WC, ka jamban. Kama bapak di situ, fa in tawadda'a, apabila sudah tuntung istinja segala macam bebersih, tawadda'a bawudu in halat uqdatun. Godaan kedua sudah rapai. Setan tu pian bepicik kepala, bercecarian apa lagi nang kawa mahalangi sidene. Apa yo lagi? Bercecariannya pian. Nggih. Tapi jamaah rahimakumullah, jikalau kita tak menunda-nunda limbah buudu tu nah. Buudu. Oh, jangan pian kira limbah buudu tu kada guring. Coba kan pian limbah buudu duduk bersandar pian nah. Duduk bersandar. Sandarannya ada bantal nah, behunjur biar tasbih pian di tangan, biar yasin pian diingkoti, tak guring. Kayak apa melepaskannya? Nah, dan godaan yang terakhir, ya Nabi, jikalau kita bersegera langsung memilih salat, fa in shalla in halat uqaduhu kulluha. Bila sudahnya hakun dibawa sembahyang, hakun dibawa salat, maka lepaslah seberataan tadi ikatan yang dipasang oleh syaitan. Fa asbaha nasyitan tayyiban nafsi. Maka jamaah rahimakumullah, orang yang terulang-ulang saban subuhnya terulang-ulang nasyita, fa asbaha nasyitan. Nasyitan tu orangnya nih jiwanya itu pian kayak bersemangat, rajinan. Tayyiban nafsi, jiwanya bagus. Tapi lamun berulang-ulang melandau tu ada pian. Ulun kan ajin ada juga. Terlandau-landau tu. Cuman kada hendak diulangi. Tapi bila terulang-ulang, nah, wa illa janabi fa'asba khabisan nafsi, maka jiwanya akan kotor. Jiwanya itu rigat. Biar putih mencorong muha, jiwanya rigat. Kaslana dan pangoler. Tuh, pasti pangoler. Walaupun jamaah rahimakumullah kesempatan untuk memulai misalnya berusaha, berbisnis ada di hadapan, pasti koler. Nah, dan khabisan nafsi, jiwanya tuh biasanya sudah kotor tuh pian ngalih masuk di padah itu ngalih. Ini jamaah rahimakumullah. Rawaina fi sahih al-Bukhari an Hudzaifah bin Yaman radhiyallahu anhuma an Abi Dzar al-Ghifari radhiyallahu anhu qala, keduanya berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza wa ila firashi qala bismika Allahumma ahya wa amut. Tabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam labuh awak di atas tilam, maka ia berucap,
Sidin berdoa bismika Allahumma ahya wa amut, bisa juga bismika Allahumma ahya wa bismika amut, sama aja. Wa idza istayqadha, apabila sidin bangun maka berdoa alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur, mengucapkan syukur alhamdulillah kepadamu ya Allah yang telah menghidupkan kami setelah engkau matikan kami, dan kepadamu lah kami akan kembali. Diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anha, Rasulullah bersabda, "Ma min 'abdin yaqulu 'inda raddillahi ta'ala ruhah." Tabila bangun guring, rohnya dikembalikan dan ia pun mau berzikir. Nah, ini pian hadisnya tahu aja. Cuman kadang-kadang Allah aja yang memilih untuk ingat tau kada. Tuh pian. Maka bila kau membaca zikirnya ini bersih, dosa tu hilang, hatta dosa hayal pian. Bujur sidin kada pernah merampok bank, merampok toko emas, tapi pernah mahayal merampok toko emas supaya sumbanyakan bisnis. Misal bujur secara zahir kada pernah berzina, tapi khayal sering berzina, ya kalah. Bujur nih, zahir kita tidak pernah menampilkan kenikmatan di atas kesedihan orang lain, tapi kadang-kadang di dalam khayal kita menikmati sesuatu sehingga menimbulkan kesedihan orang lain. Dosa juga tuh mun hendak jujur, para orang-orang salikin, para muridin, ahli sufi, mereka menganggap ini dosa otak, dosa imajinasi. Jangan dikira kada dihitung. Nenta. Jadi apabila kita bangun guring, baca zikirnya bersih. Walaupun di otak kita tadi hendak guring ada maksiat. Walaupun dalam hayal kita tadi waktu hendak guring bermaksiat. Hatta walau dalam mimpi pun tegawi maksiat, Allah hapuskan. Apa bacaannya? Pun barang siapa ajar Rasulullah, ma min 'abdin yaqulu 'inda raddillahi ta'ala ruha la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nyaman aja. Ini pang bacanya, tepang zikirnya. Cuman ada kita terbaca lah. Dah. Rancaknya bismika Allahumma ahya wa amut tu aja pin wayah-wayah aja terpakai. Iyalah. Nggih. Wayah-wayah aja. Biasanya mah bangun guring tu yang kita aja bacaannya. Nang keluar dari muntungnya lah. Bismika Allahumma ahya tu ada. Belum lagi zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sekali pian baca sempatakan, tapi dengan jiwa yang memberikan ikrar, yang memberikan kesaksian kepada Tuhan selain Allah, kepada Tuhan dialah nangsa wahdah, satu-satunya, tak ada yang setara dan sebanding dengannya. Walaupun selisih sedikit ya, misalnya ada dak sidin lebih tinggi daripada yang lain. Apapun yang dihayalkan oleh otak akan sebuah kehebatan, Allah lebih hebat dari apa yang dibayangkan. Nah, lahul mulku wa lahul hamdu, baginya lah segala kerajaan, baginya lah segala kepemerintahan, baginya lah segala kekuasaan. Lahul mulku wa lahul hamdu, dan baginya lah segala pujian. Wa huwa ala kulli syai'in qadir,
dan Allah lah yang maha kuasa atas setiap sesuatu. Ikrar itu dalam hati kita. Bangun guring lah langsung membuat sambungan hati kepada Allah Subhanahu wa taala. Memadahkan lawan sel-sel tubuh kita. Sel tubuh, wahai organ tubuh, jantung, paru-paru, limpa, hati. Apalagi sini? Ginjal. Biimbai seberataan kita menyambat bahwasanya tidak ada Tuhan selain Allah. Wahai 4 triliun sel dalam tubuhku. Kan setiap sel itu kan begawiannya. Sel halus benar. 4 triliun jawab kita nih. Lebih lagi. Wahai seberataan kita biimbai menyambat la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maka jangan Nabi apa? Illa ghafarallahu ta'ala zunubahu walau kana misla zabadil bahr. Maka jamaah rahimakumullah, Allah Subhanahu wa ta'ala berkenan menghapus seluruh dosa-dosanya walaupun sejumlah butir-butir buih di pantai. Banyak lepian pantai buih-buihnya tuh totalakan jadian sejumlah itu dosa kita, Allah menghapus dosanya sebenarnya. Nah, jadi jamaah rahimakumullah, trik pertama untuk menguji kejujuran kita. Bujur kada kita semalam, kan waktu minggu semalam membahas raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Bujur kada pian bahagia bisi Tuhan Allah. Kalau bujur pian bahagia, kalau bujur pian senang, kalau bujur pian bangga bisi Tuhan Allah, bangun guring, sambungkan jiwa lawan Allah. Jangan lapas. Itu pian. Maka jamaah rahimakumullah, ini kita titir nih, kita teknik berhubungan dengan Allah. Terus bila terulang-ulang. Karena Allah mana walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Siapa yang bersungguh-sungguh di jalan kami akan beritahu jalan menuju kami. Lanahdiyannahum subulana. Bahkan sudah Allah berikan hidayah jalan untuk lebih dekat kepada Allah, maka apapun di dunia ini tidaklah mempengaruhi jiwanya lagi. Insya Allah sampai hingga ia menikmati kebahagiaan kebersamaan dengan Allah di dunia, di barzakh dan juga di akhirat. Maka apabila mati kena detik-detik kematiannya tetap orang ini ya, mungkin bisa jadi kada la ilaha illallah sambatannya mirip sebagai Rasulullah. Apa ajar Nabi? Ila rafiqil a'la, la rafiqil a'la. Anak lawan pada kawan. Rafiq itu kan kedekatan dengan yang maha tinggi. Kawan jiwaku yang maha tinggi adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu dalam riwayat Rasulullah mengucap ila rafiqil a'la, bukan la ilaha illallah sambatan Nabi akhir kalam sini ada. Saking apa? Bahagianya bertemu Allah. Nah, mudah-mudahan kita mendapatkan kebahagiaan yang sama dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Salah khilaf mohon ampun, maaf. Billah taufik wal hidayah wal ridha wal inan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan: seorang meninggal dunia tidak mengucapkan syahadah, apakah itu suatu tanda kurang baik bagi semayit? Dan sebaliknya, apabila seorang meninggal dunia bisa membaca syahadah saat-saat sakaratul maut tadi, itu artinya semayit baik, meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Apakah itu tanda? Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, ini bisa kita sebut sebagai tanda, tapi bukan sebagai kesimpulan hakikatnya. Belum berarti. Misal, yang kajian Rasulullah tadi. Misal saknya Bu Aibo,
apa? Sakit hati boy. Laki 4 hari kada simbulikan sakali datang habar wadah kawan laki nyawa kawin pulang langsung naik ke tower RRI sini sangkal sakit hati lawan laki tadi berubuyan bunyi mata mau memanjat naik enggak aku bunuh diri aja nanti ini karena tahun lalu aku sayang lawan Sidin tuh mau benaik ya tinggi sampai di atas buai sampai di atas puncak situ berucapnya la ilaha illallah gugur cubuk pecah kepalanya. Husnul khatimah kah su'ul khatimah? Bu, tandanya apa? Nah, biar ia mengucapkan la ilaha illallah tapi bunuh diri, su'ul khatimah juga ngarannya. Dan tidak sedikit di antara kita nang hubungan kita nang muslim, nang saleh dah sama jadi saleh. Ketika wafatnya tidak mengucapkan la ilaha illallah. Nya koma bang. Koma. Jadi sidintullah waktu garing Allah gitu aja. Limbah itu apa? Isoknya kada bunyi lagi sidin diam aja. Seminggu macam tu meninggal maka sampai mengucap la ilaha illallah lah sidin tu zikir sidin sudah penambahan dan ada juga jamaah rahimakumullah nang sadar hendak meninggal tu sadar cuman setrok ada kalau setrok tu lah bebandir nang dilakukan tu deh bepaksaan sidin hendak memberikan sinyal simbol kesaksian kepada siapapun sampai setan sekalipun Jasidin bukurinah maandak jeriji menyakuakan kina. Paham lah pian bilang kina apa sambatannya? Tahu lah pian artinya? Ini ketika kita tahiyat apa? Asyhadu alla telunjuk. Ini telunjuk diratakan dengan ibu jari supaya apa? Nih biar rakungan karena kau menjawab tapi jiwaku contoh. Jadi kalau jamaah rahimakumullah ini merupakan makanya kan ada orang jangan menunjuk ini. Orang Banjar menyambat telunjuk tuh di atas tuh congarannya ya kalau itu mengawai taksi bisa juga. Labio negara sungai atau 7 aja. Tapi kalau nang ini lah anak meninggal tuh ada pengen melihat di rekaman itu stroke kada kumpannya apa-apa. Ini tangan nih impus nggih. Hidung nih oksigen tapi yang gitir-gitir tangan mengangkat di sini gitir-gitir. Itu meninggal. Sama aja la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nggih. Jadi jamaah rahimakumullah, kematian sekali lagi tidak dapat dihadapi kecuali dengan semalam sudah sahabat. Kematian tidak dapat kita hadapi kecuali dengan kebahagiaan bertemu dengan Allah. Tinggal kita sejak di dunia, sejak bangun guring melatih bahagia dengan Allah. Kayak apa caranya? Tadi bangun guring tadi apa bacaannya? Satu bismikallahumma bismikallahumma lah bangun guring. Ini anak guring nih, anak bangun guring nih. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, tapi sebenarnya ada pang sebuting lagi hadis terakhirnya.
Itu kita membiasakan diri bahagia lawan Allah. Bahagia terus, bahagiakannya hati kita. Maka wafatnya pasti pen kehemungan. Wafatnya pun bahagia benar. Dunia barzakh akhirat sama aja. Tuhannya ya Allah juga. Nah, macam tu. Ya kada? Nah. Wallahu a'lam bishawab. Ada tambahkan lagi seperti? Ya, boleh silakan. Tadi hidup kamu guru mencari keberkahan guru. Misalnya kita kayak pedagang guru. Kadang-kadang kita berdagang ini kadang-kadang anak hubungan banyak, kadang-kadang ada anak hubungan sedikit. Nah itu paling berkah tuh gitu guru. Dan cara Rasulullah tuh berdagang begitu guru. Jadi jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala mencari berkah dalam usaha. Ya kalah. Kita memang jamaah rahimakumullah secara ekonomi lah dalam dagang itu hendak sebanyak-banyaknya hujungan, hendak sebanyak-banyaknya laba, hendak sebanyak-banyaknya untung. Ya kalah. Ya kalah. Modal 100.000, hujungan hendak berapa? Hujungan nak berapa? Jujur aja dulu. Pian berjual modalnya 100.000, hendak berjual modalnya 100.000, hendak hujungan berapa gram? Sudah ketahuan dah. Memang Rasulullah SAW mencontohkan dengan hujungan yang kada terlalu banyak. Tapi bagusnya tuh harus disambut oleh pembeli yang tidak terlalu banyak tawar-menawar. Ya kalah. Ini harusnya dua belah pihak nang jadi orang Islam nih. Udkhulu fis silmi kafah. Masuk Islam seberataan bang. Jangan Islam waktu di masjid aja. Muslim waktu di pasar. Muslim waktu di pasar kayak apa? Bertukar. Jangan pati banyak bertawar. Tarkul mumahakati fi syira'i sunnah. Meninggalkan tawar-menawar bihimat nintuna sunnah. Bagus, barakah. Nggih. Tinggi benar guru ay hadang dulu, hadang. Husnuzan aja. Nang penjual mestilah ia menjual dengan dengan keuntungan. Materi yang kada terlalu banyak, cuma mengharap berkah yang banyak dari Allah Subhanahu. Ni pian klop bujur limbah berdagang, berjualan, hari itulah membawa duit nang hujungan tadi ke rumah. Si penjual membawa duit jualan hujungan tadi ke rumah, dimakan-akan ke anak bini sehat walafiat saleh berataan. Duit tadi sisanya pulang dimodalkan bahasa pasti berberkah hakul yakin. Kemudian nang pembeli nang membawa barang beliannya tanpa banyak menawar. Ulun di pasar baru, pasar Cempaka, ulun kadang memang tahu tuh larang. Ada pernah menjuali ulun radio itu Allahumma shalli berapa ratus ribu yuk, larang banar padahal merek Cina. Inggih tahu ulun, cuman di kepala ulun keganangan Rasulullah tadi, jangan terlalu banyak menawar. Karena apa? Mengurangi keberkahan. Padahal kita hendak memberi sesuatu itu berkah dalam benda itu bisa jadi dengan keawetannya. Ya kalau ya ada pian nukar TV, nggih nukar TV nong tipis tah. TV apa? LCD. TV nong tipis tuh. Awetnya luar biasa. 2 kali tahampas masih bagus saja. Nggih. 2 kali tahampas bagus saja. Hakun kan entah. Hakun benar. Daripada nukar TV, membawa TV ke rumah, untung benar ndak, hakun benar anunya penjualnya anu kotawar. Pada lawas pian.
pater tuh kada kena ke rumah seorang tuh, tapi gantarannya tuh langsung malah ubah warna. Hakonat benang itu paksa nukar pulang. Baik sesuatu nang berkah awet pian. Lihati pian. Coba kena melihati berkah kadanya di lemari pian tuh nah lihati baju-baju pian tuh. Baju sembahyang. Bu ai, Bu. Mau kena pian tuh nah lihati karena di kan mau kena sebuting 2 ada 3. Ingatakan nang mana mau kena, nang mana baju ibadah yang semalam menukar kadapati betawar. Lihati. Nah kan tapi betawar berataan, nang kada bihimat menawar itu nang mana? Atau pian lihati baju, berarti baju nang rancak pian pakai ibadah nang mana? Ingatakan sejarah dulu menukar kayak apa? Apakah behimat petukarnya? Maai sawat penjual tuh pian bapadah, maai purunnya pian Pak Haji. Ini modalnya si anu hujungannya sedikit aja Pak Jiai. Han, kalau Rasulullah tuh sih jujur bapadah, karena teknik Rasulullah kalau pernah pakai orang ketujuh juga. Modal tuh dipadahkan. Modal asli dipadahkan. Jadi padahal orang ini Mahajiyah modalnya 45.000. Belum ditambahkan biaya transportasi, belum ditambahkan biaya pengiriman, belum ditambahkan biaya bongkar muat dan sebagainya. Belum. Ini modal bendanya ini aja. Nah, pian berapa menambahiakan? Nah, itu kalau Rasulullah aku menambahiakan harganya berapa jitu deh? 45.000 majian. Ayah aku tukarnya 46.000 lah. Uma purunnya. Tapak lon sandal aja muhasidin nih ya kalau modal. Sudah hakun kita jujur dah. Kalau liwaran 1.000 rupiah tuh mayu apa? Maji ulun menukar susu anak. Menukarakan pulsa listrik di rumah, bayar PDAM mayulah 1.000 sebegini. Ulun sempat gitu Bu Pandar, mah purunnya pian kan. Taulah ujungannya limbah itu hakun ada yang bukurina 10.000 nambahi 10.000 nah aku ujungi lah kita abah jualan berjualan gaya Nabi bahari sekali barang dalam seumur hidup. Limbah itu pian jadi langganan. Dan inya percaya dan ulun percaya inya. Bila inya datang harga modal di Jakarta ulun harus sambat lawan inya. Dan inya harus paham bahwasanya biaya transportasi itu kada murah. Biaya pengiriman itu kada murah. Biaya ini, biaya itu tuh kada murah. Jadi akan menambahi. Nah, itu pian berkah. Duit nang kita bawa sebagai penjual bawa ke rumah makan-makan ke anak ini nang bagus. Barang nang dibeli oleh pembeli dibawanya ke rumah ini nang berkah juga. Nah itu pian dunia ni nyaman benar. Nah entah tapulai eta heula. Wan. Jepol tadi berjual apa hujungan sedikit tapi payunya racap enggaklah. Nah cuman namun payu dijual tuh modal berataan parai juga pula hujungan 1.000 sakit hati seorang. Biasanya kalau berjual tuh kalau pedagang itulah pedagang biasa nang bukan makanan non makanan itu sekitar 25% dari harga satu standar rata-rata. Kadang mau lebih, nambah pantau tuh bakal liwaran benar. Ibarat harga bepantau, ya jadi jualan harganya 40.000, harga modal 40.000, dijual langsung 80.000, itu bepantau kurang bagus. Anu gurunya pacang ditawar sudah seuzan bedahulu. Nah, kita cuma pian pilih salah seorang pelanggan nang memang pilih bagus.
bawainya kita transaksi lah nang gaya Nabi bahari sekali barang seumur hidup tuh. Nah ulun jujur lawan pian nih harga modalnya urak nggih urak ini insyaallah paham aja kada mungkin harga malah lebih mahal daripada kalkulasi nang kada bepadah tadi. Nah tapi mudah-mudahan berkah beratan amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. واهدنا بهداك واجعلنا ممن يستريح في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يسر لنا والحاضرين زيارة مكة والمدينة لهذا الحج والعمرة بجاه حبيبنا رسول الله. نسألك حسن الخاتمة نعوذ بك من سوء الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.